Ибн ӀатаӀилла Сакандарис, Дала дойза, Дела реза хила цунна, вай молуш долу хи хьала а мелла, бӀаьргара хиш охьадахар боху цунна. Везан Дела, хастам бу хьуна! Везан Дела, хастам бу хьуна! Везан Дела, хастам бу хьуна, аьлла, Далла хастам бира цо. Шен гонахь болчу нахе элира цо, хьовсийша, элира цо, ма дукха деза-кх вай Далла. Оцу Далла вай ма дукха деза-кх, элира цо. Нагахь санна и Дела вайца, вай къинойх терра, вай Ӏесаллех терра, боху го догӀу аьлча, вай Ӏеса мел хуьлу, вай Ӏесаллин бекхам беш и Дела вайца хиллехьара, яра хи вайх хьаламалур ма дацара дуьраллех. Кхунах болуш болу чам хуьйцур ма бара Дала. Кхунна чам хьовсийша, Дела ма къинхетаме ву-кх вайца, оцу Далла ма дукха деза-кх вай, элира цо.